Patay. Nay ants tatay. Umigas. Migas. Gwapo gupit si Adam, oy. Tanawang ulo, oh. Ah! Tanaw ko be. Nya na. Sige na, kauna. Itlog ang sudan ni Adam. Og noodles. Og noodles. Spicy noodles. Adam is good. Ate Hana, these noodles are so spicy. Huh? These noodles are so spicy. Sige na, oh. Hapit na alas 7, Adam. Sige na. Eat na. Eat na. Wa naman na mukaon, nagsayaw naman na. It's just exercise. Like that. Adam, kaon na. Malit, yun ni Ron ba? Malit. Isa naman ang sayaw naman na. Isa na ano, camera face. Lahat kami. Hi, mommy, I'm dancing. Sana, kaon na ba kay maliit na ka? Sila. Naging faster na si Kinarang. Ano na ako? 1:57 na. Faster na. Wait na. Dahil baon ni Adam.